Yub ma tye ka bino, lakeli aye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odi, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte. Cabit manyen ceng aye dong baraja nindo aboro dwe me acel mwaka manyen mwaka 2024. Amito jolo in atam nucu maleng tutwal ka mo keken mutye ka nenowa iye kudiko eni i Wan Luo TV kany yubwa me rupiny tin kilwongo nyene Emma Akwero bedo ka doro iwu program eni. Tini aye mada ni pe atye kena dok atye ki ngat ma pe abilwongo ni welo ento lawota kany watiyo kwede kany i Vision Group obedo lapok lok angeya ma oywek dok ma tye ki diro madit tutwal. Amito joli tutwal ladit John Odyek. Amito kong inyute kong bot lunenowa ki in kikomi ni labongo an wacone. An apwoyo tutwal. An nyinga John Odyek. An atiyo kany kilwongo ni Vision Group. Ticwa dong watiyo i newspaper, watiyo i TV bene radio. Tic dong watiyo kan oromo weng. Pi jo ma gubineni pi tin-ni, iromo tito igi ngo ni expectation gu obed ka kwane i kit me nywako lokwa kany i Wan Luo TV? Wabikeliwu information madwong gin ma tye ka timme i Uganda kan kede i wi lobo weng. Jami mapol ma tye ka timme kite dong mwaka mwaka nyen ocakere ni jami mapol obitimere. Plans tye pa gavmente, wun jo dang tye wun tye kede plans wu so wabibedo kan discussing me neno plans wu, plan pa gavmente at least me neno ni mwaka okato maber. Ber tutwal. Pi jo ma gubo neno Mister John Odyek pe bedo laco coc i newspaper mo ma ka ce in itye ka winyo newspaper ma tin ngi articles ma mege i newspaper ibedo ka nenone so ngat mo tye ka nenone tin ni ngat ma tye ki ngec matut dok matut abijoli tutwal ladit John. Apwoyo. Kong dong labongo balo cawa wa icako yubwa matin ki lok cawa ma wawaco ni cawa me nipo ka ma wabedo ki kero me dok niang ngo mutimme mwaka adi moni angec kadi bene nongo watye niang jami ma tye ka timme kombeddi-ni. Leb mono lwongo alwonga ni today in history. Tin nino dwe aboro dwe me acel mwaka 1981 obedo nino ma Kare eno pud kilwongogi ni adwi, adwi pa NRM gumonyo kwede gang pa Billy aye. Ladit John i kare eno i 1981 ene kitye ka waco ni eni onongo nino me aryo, second day pa adwi pa NRM me cako kwede lwenygi i gine i bunga ki leb munu waco in the bush me turo gamente pa Obote i kare eno ni. Ngo ma wii po iye? Apwoyo ni i kare nu pwod nongo wubedo tino, so so kare me 1980, 81 nongo pwod lweny cako acaka so peace nongo pwod tye kenyo manok dong kwo bene nongo pwod tye normal ento kare dong lweny dong omedde because dong kare dwi ni obedo gini Luweru mostly. So onongo kong taking control me Luwero kede districts ame tye surrounding Luwero. So kare now kare kare dong as time went on the ex Luwero gini dong donyo into other districts so tye dong affect affecting jo jo apol dong me different parts me Uganda. So i kare ca ipoyo ni buses onongo pe woto polle northern Uganda odwini obedo wero gini cutting of transport. Bac bac pe tunu northern Uganda kede dong itwero gini cutting off ngolo bac lori lori atye ka tero cem Kampala gibedo ka ngolo lori ni pien lweny-nyi bedo kumeno nen ni ka ingolo cem wot i city miyo gamente konyo me turo gamente pien civilians bedo kok i kom gamente. Kumeno. Adada eni 1981 kiwaco iwa ni attack ma obedo i kom police station pa Billy eni ni. Gire generals nyo lumony mapat pat aye obedo ka leading attack eni i kine aye obedo lyeli Elly Tumwine ma kiwaco en obedo i kin commander mo commanding attack i kom police post acel. Ento gicito gi attacking nyo gimonyo police post eni ma nongo muduko gi be peke and in return gikwanyo en muduko pa abili eni me reinforcement i lweny ma megi. Yes, i kare ma jo ni odonyo i lum nongo pe gitye kwede oduku so gubedo ka attacking police post, barracks kede dong ipoyo ni kare ca omony polle nongo oya kwede jo me northern Uganda, Acholi nongo dwong iye, Langi nongo dwong, jo me west Nile dong dwong so Jo ma joni obedo lweny i kom joni for some time kede dang kita joni onwogo lwenygi man ni gorilla ni gicelo barracks ki gingweco oko so lweny onwogo pe obedo ayot kede dang kare ca mony onwogo pe gingeyo kodi lweny man ni pien abili ni en ame nwogo president Museveni obedo obedo leading gi gin gubedo nwongo experience gi i Mozambique kare me nwogo revolutionaries jo ma tye ka lweny i kom gamente amuni kare con gunwongo experience from Mozambique, Tanzania kenyo so experience ni gukelo pire dang i Luweero kany so lumonywa nongo pe ngeyo kodi lwony man ni gorilla ni celo barracks jo ngwec oko ngwec i lum pien jowa nongo tamo ni lweny jo bedo i front line ineno front line tye ineno Ento man dong front line pe dong iromo neno. Front line bedo kanoro keken. Adada eni. Manok mere eno i kit me gin mutime mwaka madi angec 1981 tyen nino dwe aboro dwe me acel nino ma cakki ma dwi dong obedo gamente pa NRM gubolo kede attack i kom police post me launching lwenygi ma megi gorilla war muturo kede gamente i 1986. Wateng ka kenyo ni cawa me nipo. Kono wanen manyen kombeddi ngo ma tye ka timme cawa eni walwongo ni cawa me lok lobo. Kombeddi yub madit ma kitye ka lwongone ni NAM, Non-Allied Movement, tye o ka cakke o. Cabit ma bino nongo cakke malyet kombeddi gamente tye wa myero kiket internet maber tutwal wek welo ma gitye ka bino gubed ki kero me tic ki internet maber. John, in itye ka covering NAM preparations ki ngo ma tye munyonyo? Ngo ma tye i wot anyim gitye waco internet tye maber hotel aneno bene kitye ka renovating kono ma yubo manyene gitita kong ngo ma tye time kono on ground. Na on ground munyonyo gitye ka yubo hotel ni hotel ingeyo ma kong tye cok ki Lake Victoria so ka itye bedo kunu nongo yamo ngic tye ka bino i Lake Victoria so en won hotel i Sudir odonyo i agreement ki government me gero extension. Ingeyo kodi meetings adongo nongo ni obedo ba kare con ca ame nongo Amin a hosting OAU so Amin te kong yubo kong Nile Hotel aber te dang Nile Hotel aye dong kombeddi President de Serena. Olwongo ni olwongo dong ni Serena. Yes. So Amin ogero Nile Hotel with over 52 rooms each head of state nwo will president from African countries will each of one each of them nwo omiyogi Mercedes Benz. Oh my, wel manyen. Manyen me welcoming joni. Even Mercedes Benz obedo keno until i kare me cato jami pa gavmenti ma gilwongo ni privatization ma dong giyero cato jami-ni. Oh, en dong i wa i 90s dong do. 90s. Mercedes obedo nongo neno ber tutwal. So man munyonyo is almost the same thing. Gitye ka yubo munyonyo aber, rooms, gimedo ka ma jo bedo iye. Giketo extension moro me miti dano obed almost i open air. Pe bedo ba conference me nongo tye i room. So gimiti yamo natural air bed coming in pe gibedo i closed room. Yeah, so gini tye nene maber tutwal. Cente adwong oketo iye tutwal. Cente. Pi jo ma gitye nenowa anena tye-ni, nam obedo ka cokke pa wi lobo weng nyo lobo weng ma pe gijenge i kom dul mo keken kono UN kono nga giwacci gubin kacelu me neno Kit yo ango ma waromo dongo kwede macalo lobo ma pe gijenge i kom dul madongo eni? Kitye ka waco ni Uganda eni is the 19th summit ko ma Uganda tye ka hosting. 19th summit. Bedo mwaka ki nge mwaka aryo aryo. Bedo after every 3 years. Mwaka 3 3. It is me speakers mo tum, me speakers en aye bedo 2 years. Mwaka 2 2. In ibedo i yungi mwaka 3 3. 3. Aneno yo Entebbe Road weng, expressway weng kiyubo dong maber. Entebbe Airport aye yubbe pud tye ka ongoing, bedo wai me Munyonyo. The whole gine yub ne bedo wai i kare me Commonwealth Heads of Government meeting i 2007. Bedo wai dok ini dok pe dok liet tutwal compared to 2007. Yes, man ineno concentration polle obedo i Munyonyo, Entebbe, around Entebbe kede Kampala. Ento i kare me Commonwealth meeting ca, Commonwealth Heads of Government meeting, gitemo yubo almost all different parts of Uganda benefiting me yubo yo, me yubo dakatal. So man concentration man ne nam obedo pollere Kampala. Ame yi jo okene pe yom iye. Dang ka ineno Kampala pollere side Munyonyo lwongo ni Gaba. Jo tye ayubo yo tung ca. Ento ka idwogo Kampala tung okene ni, tung ma wan obedo iye ni. Ah, potholes pong pong mo. Pothole dwong ata. Adada ini. Dang speed a jo tye atemo yubo ke yo okene Munyonyo ni pe dong alare because meeting acakere kod next week. Yo pe dong iromo gero within, pe iromo yubo within one week. Itame pingo yub eni pe kicako con con? Ayela me gini bedo pollere ko pe cene. Cene ka pe pien contractors mito cene. Yo pe oromo yubo abongo cene. Dang kodi tic mito cene adwong. Mito cene adwong tutwal. Me repair. Possible problem tye ni mono, tye yo okene jo tye amito yubo, mana wot that side Munyonyo, inwongo jo okene business okene oketo business on the road side. So kwanyogi pe yot. Moko kong nongo tye amito cene me compensation ni ka imito ni wan oya kan, myero imiwa kong cene. So gamente bedo yelle ma nongo time bedo wot pien nongo jo tye alaro kop. So unless kare moro kano jo dong te kelo gupu force me ryemo jo. En aye dong progress te nen. Yeah, ento tic pwod dong kom dwong ata. Mogo dong pe atum dong. Adada eni. Pud tye ka wot anyim, yub tye ka wot anyim, kitye ka yubo gudi, kitye ka yubo Munyonyo hotel ka ma welo gubuto iye, airport weng tic bedo ni witi witi witi. Kede dang ema Mulago dang Mulago be kitye yubone. Yubone so that pien ingeyo ka jo adongo obino. Pe oromo donyo i Mulago col ma nongo facilities okene. Meno ni ka ce kom gudoko lit kece mere me nyuto igi ni watye ki health facility maber. Eneno. Dok giketo kong repairs ononok Mulago dang me medo jami okene. That is kono gin aber dang nam kelo. Pien jami no ka dong jo oketo mano obi dong. Dong dong iwa kany. Ento myero kiyub gudi weng pe dong gudi me Entebbe keken. Eneno, myero kiyub gudi weng i Uganda. Ber tutwal, wa ibe ki kero me kelo iwu manyene ma nongo tye ka kati ki i yub nyo kacokke me Non-Allied Movement ma ocakke i cabit ma bino nino dwe 15 kany wa ibe ka kelone iwu. Kono wamedde anyim komedi ngo mukene ma tye ka timme i kin piny. Kombeddi gitye ka timo kica ki adwi pa ADF gin 75 ma kimakogi. Ladit lobo wacce ni kimi igi gin ma kitye ka lwongo ni Amnesty Commission. Kitye ka wacce gin 28 anywali Uganda, 48 anywali Congo, 1 Tanzania, 1 Burundi. Ladit John, in ibedo ka covering lok eni bene wiye wiye. Timo kica ki ADF eni ma kimako gini, itamo ni ogiko lakodi attack ma wabedo ka nenone tutwalle i 2023 ni? Man obikonyo pien adwi ni joni ka gimakogi pole nang nongo tye otino mon nongo giterogi i lum mogo gimakogi amaka by force nyo mogo obedo dako adana lweny gin mere family so ka gidwogi konyo pien jo okene neno ni gini ber pe gibineko dano so mogo atye alweny romo loko tamgi ni ah wek wan nang wek gini ko. Jo okene waco ni Operation Shujaa lweny pa UPDF ki FARDC i Congo ni en aye oweko be dong joni adwi ni dong gitye timo attack tutwal i komwa pien wacito wabalo ka ma gin gibedo iye. Yes, mono lok ada. Pien i kare ca ame nongo UPDF nongo pe tye i Congo ni, jo nongo tye free giwoto ka mo keken ka me gimito. Camp gi nongo tye adwong i Congo kunu. Ingeyo Congo groups na tye alweny pol ata. Pe ka ADF, mogo they are just groups kom pol apola. So at least megwa ni wa concentrating on ADF kede dang agreement ame President Museveni ocoyo gi ni President Tshisekedi me Congo omiyo oye ni mono UPDF romo moving deep into Congo. Kare ca nwo agreement kong nwo just was ni just bed around border. Ento man kare ca ingeyo ni ADF nwo timo attack Uganda te ngwec gi ni i lum ka nabor i Congo. Ento man dong pe dong otwero gini kodi timie. Ka gi attacking Uganda they can jo romo following gi everywhere they are going. Ame tye akonyo. Ento ingeyo kodi lweny man ni rebels pe yot. Pien aneno dang kodi tim man ni jo atye alweny bala i Nigeria ni. Kodi lweny pe Boko Haram gini. Boko Haram gi jo tye i Niger, Gabon gi kodi lweny pe yot. Ingeyo med ka jo man ni group tye group me Cilam cilam supporting background cilam Islamic militants. So joni lweny gi pe yot pe dang gik pien ginwongo support ya ki Arab countries. Ineno? You know, so joni duku cene nwo tye aya jo mogo tye misusing gini religion man ni Islam ni gimito ni dano oloke obedo cilam. So gin kono nyuto ni wrong ideology, tamgi pe ber. Kombeddi ladit lobo waco ni adwi pa ADF 75 ma kimako gin ma kitye ka miyo igi Amnesty Commission ni kong gin gunyut lem wa wac demonstrating gunyut kita kwo ango ma gin gibedo kwede i lum kuca kita ADF operating kwede wek macalo UPDF macalo gamente kibed ki ngec mo matut i kit ma ADF operating wek olo kiniang ngo ma time i lum kunu. Yes, joni ka ginwongo information botgi romo konyo gamente pien ingeyo bala Boko Haram ingeyo ni Nigeria tye jo mukene mito donyo i Boko Haram pien ka gidonyo i lum gimiyo gi cene ginwongo kwo maber so tye jo mukene me nongo ya gini i Boko Haram te dwogo gini paco dong i Nigeria ame dong okobo ni ah kono watye bedo i lum nongo ber pien jo miyowa jami ducu cene nongo tye so man ka oya gini oko i lum te dwogo i can so ka jo ni odwogo oko ka jo oya oko i lum myero gamente onen ni gikonyogi pien jo mukene romo dok oko. Pien ka dano tye ka nongo cem, cene, jo tye free gire. Lapenye tye nga ma miyo igi cene ene funding ene a ki kwene? Funding a gin ki looting do, looting, funding a ki woko. Woko ni nga gi ma gi funding adwi ni? You know these groups me ya all the way from these Arab countries. Funding from jo ma gi supporting tye type of Islam oro kano ame pe ber. Gin tamo ni olwongo ni jihadist. Gin tamo ni Islam myero jo obed lweny. Ni ka ilwenyo amano te to i wi lobo iwoto i polo. Yeah. Wow. Ber tutwal. Wiye wiye ne eno i cawa me lok lobo kombeddi kitimo kica ki adwi ADF 75 ma nongo kimakogi kitye ka miyogi Amnesty Commission ladit lobo kun waco ni gutim kong demonstration kit kwo pa ADF tye nining wek eni ngecce ocit bot UPDF. Kong wagik manok kany wa ci ywe ka dok wadug wamedde ki yubwa matin. Yub ma ibedo ka nenone. Lekelia ye. Sam's Crisp obedo gin amwoda ma dano weng maro i Uganda. Jami pa Sam's tye mapol i kine obedo crisps me layata, crisps me gonja, cookies, odii, berenge ki mukene mapol ata. Nong jami pa Sam's Snacks i supermarket ducu ma tye i lobo man. Sam's Snacks, mm, nongo apokapoka me mitte.